Shalom. Horas madihita saluhutna. Naik pukau tama permingguota alanii tapasonang maruhatta tapasonang nakpikiratta martang yang nahohom mahita. Tapuji tapasanga ma tuhatta para siroha beluni marhite-hite edde siap buku edde nomor 10 ayat sada sahat ayat tu. Marhite-hite guarni di bata ama dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok guarni to di purbadia na tumopa langit dohok tanoon. Amen. Mangasahod di bata say hamunangad do ulahonotta ngot maho ale parhinaloan tarsunggul maaw di buah siang hari. Pujiok kumaho di tonga-tonga niya kabangso ali Tuhan. Edehonok kumaho di tonga-tonga niya kamarga. Haleluya. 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 Martangiang mahita Ale Tuhan debata para siroha jala pardinggam basa na sumurung
tamano dian ona huhum hami alani jais ni rohanami midahatam alai sai sama dosa nami jala salpuhom masude pabahen nami na hurangi seunang utsati asini roham sian hami sai tabai ma pasu-pasum doho gogo nasian banua gijangi tuhuriam asahu puji hami maho dung malua hami sian pardangolan na dihasianganon ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tangi hok kamu ma patik ni debata, patik na parjulu, sahat tu patik na pasapuluhon dohot lapatanna. Patik na parjulu, ahu do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik na paduahon, dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tonga dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata ianggo soture dalanna aihona uhum na dosugut akka na marsineang di guarna. Patik pau paton ingot tamu ma pabadiaon ari minggui dinonomari ma ulahamu nasa ulam muna alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de Batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang berum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe na magebati hutam. Ay dinonomari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasay sina, dungi maradia doi bana, diari papituhoni, dibahenido, ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon iko pasangopom mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangol di tano na nilehon ni Jehovah de Batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko mangalakkup, patik wawaluhon unak ko manakko, patik pasiahon unako olo makatidakon hatana so tutu maradopon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringot tu patik nasa pului odo audo Jehovah de Batam ninna de batatta pargugo naso hatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni amana tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar niakka na sugoro hadiau alai asidoro hakku diakka namar ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki songoni mapatikna atong rak magidogugu mahita mangulahon na hombar tu patiki ale Tuhan de Bata sai pargugui mahami
mangulahon na hombar tupatik mi. Amen. Tuhan Yesus berilah di Roma amar sumbatu jelom masayele aman Tatopoti madosat tanagudangi dihadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung na pungudo hami di jolo martangi yang tuho dada mga sahon hati goran nami na mga sahon asini roham na gudangido saya si maroham mida sadok bangso nami sesa masaluhut na dosa nami saya sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni resata. Aidang adong ibarni ay saluhu do pardosa jalahurangan maradopon hasangapon ni dibata. Alay akan nagabi pitor binahin ni basa-basa marhite sian ni rohana. Hinorhon ni panubuson na nakma marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bain habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Hatani debata turpu ni hari mingguon. Nenet sian sada Yohanes 4 ayat pitu 112. Tajaha ma margati soring songonom ma hatani debata. Hamung akka haholongan marsi haholongan mahita. Aisyah debatado haholongoni. Jalaganu na marhal holong ni roha iman naung tubuh sia debata jala ditadda do debata. Sianodo gabe patar holong ni rohani debata natuhita sian naung sinuru ni anak nana sasadai tu portibion asa mengulu hita mar hite ibana. Hamu akaha holongan anggosongoni holong ni rohani debata di hita tamama nang hita marsiha holongan. Songoni mahatana martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahati dakkom maha porsiau tai songon na hinati dakkon ni dongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan tubuhon ni si Maria nagabe-gabean siaton di porbadia andora swabubuan ido tuhatan atu mau na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banoru-toru dong ditanom na mulak mangolu di are patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disimai mana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsea di porbadia
Jala adong sada huria nabadia, huria hatau panihala Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai namado, mula mangulu suguk daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amin.
Salam. Hamuna dongan saha parseon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Andorong sojinaon ondolan nitik ting dihudiat di hari Minggu sadarion. Atas goarni paradoha KPP Jakarta, resok Jakarta. Parjolo mau pasahat hami hata horas-horas tu hita salutna. Dohot tuaka dongan na oto pe rap marsaur di parmingguan KPP Jakarta sadarion. Upasahat hami ma tabi di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Horas ma di hita salutna. Hurut tu si, tapi gima ondolan nitik-ting di huriata sadarion, tar surat di hata Indonesia, jalaboy taja di papan pengumuman di huriata, manang marhite, sop kopi, tik-ting di WA Group wilayah anak kategorial. Nomor 1, untuk minggu sekarang, minggu ke-22 Dong Trinitatis dengan topik dihaholongi Jehovah do salut bangso. Yang kedua untuk pelayanan ibadah minggu 22 Dong Trinitatis untuk ibadah pukul 9 WIB. Khotbah dilayankan oleh Pendeta Joyce LPL Pak STH liturgis Sintua B Siregar. Kemudian untuk pertengahan wilayah minggu ini Rabu 19 November 2025 pukul 18 WIB di wilayah utara di rumah keluarga Sintua Risma Aboru Simanjunta MT. Diundang jemaat wilayah utara untuk menghadiri pertandingan di atas. Selanjutnya untuk pertandingan keluarga tutup tahun Huria 2025 Kamis tanggal 20 November 2025 masuk pukul 19 WIB untuk semua wilayah dilaksanakan di gereja. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri pertandingan keluarga kategori tutup tahun Huria 2025 dan diharapkan semua pengumuman kor baik ama, ina, dan posobulung untuk mempersembahkan pujian. Selanjutnya untuk kegiatan kategorial Priskila Selasa 18 November 2025 untuk melaksanakan PA Inas Priskila di ruang konsistori. Dan Naposobulung kegiatan KOR Sabtu pukul 18.30 WIB. Selanjutnya hari Minggu tanggal 23 November 2025 kita akan memasuki ibadah akhir tahun gerejawi. Pada ibadah tersebut akan dibacakan nama-nama jemaat gereja kita yang telah meninggal dunia dalam satu tahun gerejawi dari tanggal 24 November 2024 sampai tanggal 23 November 2025. Selanjutnya, hari ini minggu ketiga, 16 November 2025, kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop yang sudah disediakan untuk mendukung biaya pembangunan rumah Pastore 3 sesuai hasil rapat Huria tahun 2025. Marilah kita dengan ikhlas dan sukacita mempersembahkannya. Dihimbau kepada jemaat agar amplop tidak dilipat dan tidak dibawa pulang. Berkaitan dengan itu, untuk saldo panitia pembangunan per 16 November 2025 sejumlah Rp33.665.305. Kemudian untuk hari Minggu ini 16 November 2025 guna mencari dana paduan suara Naposobulung akan memberikan persembahan pujian setelah ibadah pukul 6.30 WIB dan 9 WIB. Kemudian Jemaat Pelayanan Pembinaan atau RPP dapat kita bacakan sebagaimana tertulis. Bendera Pak Parhalado, laporan pertanggungjawaban dan pembubaran panitia Pesta Gutilon dan pencarian dana Natal tahun 2005. Hari Jumat 14 November 2025 di Seremon Parhalado, panitia telah melaporkan pertanggungjawaban Pesta Gutilon bulan Oktober 2025 yang lalu serta pencarian dana 2000 nada Natal 2025 dengan saldo sebesar Rp156.799.000. Huria menyampaikan terima kasih kepada panitia dan seluruh jemaat. Tuhan memberkati. Kemudian Senin 24 November 2025 pukul 10 WIB akan diadakan ibadah memasuki rumah Pastore 3. Dengan ini mengundang segenap paraledo, semua panitia pembangunan seluruh kategorial yang masing-masing diwakili oleh 2 orang dan semua wilayah yang diwakili oleh 3 KK. Dan pemutaran video singkat progres pembangunan rumah Pastore 3
akan dilaksanakan pemutaran video dan penjelasan dari Ketua Panitia Pembangunan setelah selesai pembacaan warta jemaat. Selanjutnya, sidang sinode HKBP Distrik 18 Jabatan ini dilaksanakan di Purwakarta Senin sampai dengan Selasa 17-18 November. Selanjutnya, perayaan Natal Perempuan Distrik 18 Jabatan ini dilaksanakan pada tanggal 3 Desember 2025 di HKBP Semarang, Kartanegara. Mohon kesediaan Ina Perempuan HKBP Jakarta untuk memenuhi jumlah undangan sebanyak 30 orang. Tuhan memberkati. Kemudian gereja kita juga menyediakan fasilitas kiris bagi yang membutuhkan untuk kemudahan pembayaran yang ditempelkan di bangku dinding sekitar gereja dengan pilihan kiris BNI untuk totok ripe dan sumbangan pembangunan rumah pastori, kiris BRI, operasi Huria, iuran bulanan tahunan, persembahan, ucapan syukur, iuran Gapuri, Maranatha, dan sumbangan lainnya. Kemudian untuk pemberitahuan warta keuangan, bazar pada minggu ini 16 November 2025, seksi diakonia menyediakan bazar agar jemaat dimohon untuk berpartisipasi. Tuhan memberkati. Kemudian selanjutnya untuk laporan pengadaan sound system, pemasukan dari NN sebesar Rp10.084. Untuk saldo pada saat ini sebesar Rp23.518.802. Selanjutnya, sehubungan dengan surat permohonan undur diri dari Tata Usaha Sarah Simanjuntak karena alasan untuk mengurus orang tua sakit di Jakarta terhitung mulai tanggal 7 Desember 2025, maka dengan ini membuka lowongan kerja bagi jemaat untuk menjadi tata usaha dengan persyaratan WNI usia 20 sampai 35 tahun, secara jasmani, rohani, jujur, dan integritas, minimal pendidikan SMK dengan memahami bidang teknologi informasi, web, MS Office, dan pengalaman kerja. Fotokopi ijazah terakhir, KTP, KK, surat keterangan sehat dari dokter, dan surat keterangan berkelakuan baik dari kepolisian. Bagi jemaat yang berminat agar mengirim dan mengantar lamaran kerja ke sekretariat gereja. Selanjutnya, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, multimedia, tim musik dan operator sound. Dan selanjutnya daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 16 sampai 22 November 2025. Selanjutnya untuk warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, kiranya Tuhan memulihkan dan menyembuhkan dan menguatkan. Untuk persembahan bunga altar pada minggu ini dari Bevan Siregar. Bagi yang berkehendak menjadi donatur, bunga altar dapat menghubungi Sintua Nyonya Dr. Anda, LSCH, Malauboru, Nadia. Selanjutnya, kebersihan dan fasilitas umum dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja dengan tidak membuang sampah sembarangan, baik di dalam rumah ibadah dan lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet agar mengikuti petunjuk penggunaan toilet yang sudah ditempel di setiap toilet, dilarang merokok dan membuang sampah pada kloset. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. Selanjutnya untuk perayaan Natal dan Tahun Baru dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Dan kemudian untuk warta keuangan 7 November sampai 13 November dapat kita cermati juga sebagaimana yang tertulis. Demikian warta jemaat kita pada siang hari ini. Kiranya Tuhan memberkati. Amin. Untuk selanjutnya kami persilakan kepada panitia untuk pembangunan. Madok hata majo dungi diuduti pemutaran video. Shalom. Horasma dihita Huriani Tuhatta HKBP Jakarta. Songoninang amanami inanami natoho mebat tu gereja HKBP Jakarta dohot narosian luar kota. Diamanami inanami nahina holongan dohot haha anggi napinaribot suak songoninang naposobulung. Tabema siak kami panitia pembangunan jongjok kami dison patol hason ima hasil ni pembangunan siam mulai pembangunan rumah pastori pertama, kedua dohot na patuluhon alani
Adorang soni patolhas tu tonga-tonga ni pungata, tu tonga-tonga ni akaruasta, pinangido ma tu operator slide asa ditampil ko. Moliate. Mulai tema di operator slide. Jadi takas amang nunga rupita mamereng ima khususna pembangunan rumah pastori na patuluhon. Amang inang perlu pabuan nami tu tonga-tonga ni pungwata ia biaya pembangunan ni rumah pastori berjumlah 445.757.700 rupiah. Nunga tagarar itu padewagas manang tu kontraktor gudangnya 134 juta. Alani adong dope utakta utangi panitia pembangunan huriaon sigararota tu kontraktor 280 juta naik. Amanginang posrohanami tu pahata akahahurangan asaboy tagarar alanaok sikop pembangunan ni rumah pastori na patuluhon. Sosoan nami do siat joloon tuhita ganup huria HKBP Jakarta. Adong do tapatupa janji iman. Dak panitia mabay ni alay siat dos ni rohatta do ditiki dirapot huria ima 600.000 per kakak sia mulai tahun 2024 sahatu tahun 2025 per tahun. Nah widahami amang adong naking tabering di slide sian tahun 2024 120 sada kakak ma namar bayar. Jadi 40 sada persen dope na mangalehon tok ripe di tahun 2024. Di tahun 2025 132 kakak ma na mangalehon dope. Jadi siat joloon husungguli hami ma hita akaruas asa ganup hita manggarar ima janji iman sekali lagi janji iman 600.000 per tahun. Asaboy ta selesaihon aka parutangata tu kontraktor. Ido nahu igilhami siak kamuna amang inang. Dohonon nami dotong mauliate diakka pemerhati di luar daripada HKBP Yogyakarta nang anggota ni ruas HKBP Yogyakartaon na mangaleho rohana gabeboy denggan di paune manang di padenggam bagas ni pastori yang ketiga. Molo tapay huti hutamang
Ngulo pastorisada selesai mai di panitia di bulan Januari tahun 2025. Ngulo pastori kedua ima di bulan Juli. Pastori ketulu manuaing amang nung amat zonok tabaru boinian di patupa huriata non mabongo tibagas hobar tu naung tersurat na king di tiktikta ima disakapi huria mabongo tibagas sekaligus ibadah syukur di tanggal 20 Obaton. Imana boy hupatol hasami tutonga-tonga ni ruasta HKBP Jakarta amang inang mulu pemardongan ni lehelik dohon nami sianon ukap pamu marohamuna luk main teluk merdagul-dagul molok hatana salpu nengek ma hami panitia di apul-apul horas madihita butima Horas.
Martang yang meta dame ni debata nasumurung sian saluh naroha imana mangaramoti akate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Ya di hamua manginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hami padita Joes Loves Pekpahan inata buru pangaribuan hami makobasi di Huria HKBP Klaten resok Yogyakarta oddo. Jadi kon patadon nami do diri nami alana oddo pe hami ya marjamita di Jamsia ternyata gumodang doaka nau matua. Jadi godang dora naso manadai ba jabakana record pinatadaon diri ni ba jadi songoni masotik pinatadan sia kami akamanginang jadi masuk mahita tuturpuk jami tata di minggu 22 dung trinitatis imana nenek sian buku panurirang Maliaki bidusada ayat sada 1 ayat 6 ujaon madita saluna takasma paitu tamu di bagasan rohamu nabe songonon ma di dokesi on mahata lubba-lubba ni Jehovah tu Israel marhite sian pamangan ni si Maleaki nunga uhaholongi hamu nina Jehovah alai di dok hamu do marhite te aha hami di holongi ho dasi Esau donian ha ni si Jakob nina Jehovah
HP si Jakob do hubain hasudungan ni rohaku. Alai anggo si Esau nunga hu hagigihon jala hubain akka dolok na gabe halungunan. Jala partalianna nunga hu pasaha tu atuasu akka na di parhorsihan. Tung sura dohono ni Edom nunga nian tartaban hami alai marhobas mahami mangulahi paulion akka turanggong songonodo hatani Jehovah Zebaot nasida paulihon au muse mangaloha gabe guaran ni halak nasida luak ni hajahaton jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah saliling lilingna. Ikon sanga idaw ni mata muna mai gabe dohonon muna ma tibuldo Jehovah sogot salpusian parbalohan ni Israel. Ikon pasangapon ni anak amana jala anak somang tuanna molo ama au di dia do hasangapokku molo tuan au di dia do biar mida au songonondo hata ni Jehovah Zebaot Tuhamu malim akan apalea guarho hape lam didok hamudo marhite-hite aha upalea hami guarmi songoni ma yang gosana. Ya dihamu amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Jadi mangarade mahami taringo 7 tahun kan. Dung hujama turpuk jami tahun akamanginang martaringo mahami taringo tu pengalaman ni ngolunami dari martaringo mahami taringo tu pengalaman ni ngolunami jalaboy madohonon hami pribadi na pinagodang ni keluarga parhuria bahasa udah kosongoni bapakku salak sintua jaladakku boto adigan nasida itabalhon tiki geleng do perahami jala omakku pangajar korina jadi melalui pinikiran sudah sewajarna hami gawe pedita ala na pinagodang di tonga-tonga ni parsaoran ni na parhuria jala sejok jodoh nato aku hati hai tiki SD remaja sejok jodoh dijujui hami mangyuton akka parsaoran ni huria alai dung mangarato mahami sian perawang do huta kecil kecamatan di dung mangarato mai batu pakabaru sekolah SMK hati hai dung mangarato mai ba mulai matong manibilon mulai manibil hami di tiki SMK Markos mahami atong tikini musim dope game-game online na di komputer na tu warnet masa dope paket begadang warna 10.000 sian mulai jam 10 borngin iba 1 jam 5 pagi hati hai jadi di tiki SMK kami manibil masian pangajarioni manibil sian pangajarioni bahasa udah kosongoni molotung pe marminggu sontona marminggu kami bedohonon ngajagoi sahali sabulan najulo sali sabulan ngajagoy olo do 2 bulan sahali olo do iba marminggu otak numpang modom hati hai jadi dung saya mah pakai begadang hari Sabtu kan guarna pe pakai begadang kan Sabtu begadang mah jam 10 mulak mah jam 5 jam sia songonon marminggu mah kan jadi dung saat di gereja numpang modom mahami baru didongani mah dong aku ngasai be marminggu inna mulak mah jadi songoni matong lari mahami sian jalur dung teng tamat mahami SMK hati hai manang songon dia carita naon gabe adong matubu sian bagasan rohani ba neng gabe salak pedita istilahna ngalari sian jalur mulak musia itu jalur naung niajarhon na tua-tua niba hati hai dung mulak mahami gabe sekolah pedita mahami di STT HKBP sali daftar termasuk do kan dung tamat hamisian STT HKBP hati hai ikon tes matu kantor pusat tes tu kantor pusat hati hai barjolo gagal mahami gagal hami tes kantor pusat timbul kekecewaan di bagasan rohani ba bahasa ikon gagal
Roh nami kan mengalului pelarian mamuse, mengalului pelarian. Jadi pelarian ni bawa tahamu do, lau maiba mengalului kuliah, manang di dia pi. Asal ma lau joiba sian jaluron. Lau ma joiba sian jaluron. Mendaftar kuliah mahami di Universitas Mercubuana Yogyakarta. Nah di Ring Road Utara, kampus Tolu. Ambil jurusan psikologi. Jadi dung 2 tahun dung 2 tahun Roma muse panggoran sian kantor pusat. Maksimal minimal na boy mendaftar tu kantor pusat IPK 3,0. IPK nami 2, adang nama luhian yan. Kan? Pas-pasan tuh nih, pas-pasan ngulu nih kan? 2, berarti on nama parpudi waktu niba mendaftar. Tahun depan dang boy be. Digora mamuse iba muse masuk mamuse tu jaluri. Mendaftar maiba. Los gabe salah padita maiba ale ikon tinadik koma S2 ni be dang boy tariutok kube. Jadi songoni maka manginang usadari masongon dia cara kerja ni debata di ngoluniba. Usadari deh. Sipata olo do iba manibil. Olo do iba marsa kape. Olo do iba berusaha lari. Alai tong do di jauh debata iba. Tinggal songon dia do hami pribadi. Olo do mangalusi panjon nai manangdang. Bisa saja mungkin tumagon do pasai S2 kon asa gabe dosen now. Bisa. Ale danggai padita iba song. Kan? Mungkin mulu pasai hudel rap pamu hami di Jogjaw. Ale ala no pasai boyau ti jangisong. Ini nama kondisinya. Kan? Jadi terkadang hitam olo do lari jalur songon bangsa Israel lemah. Bangsa Israel nunga ditopa debata, nunga dibentuk Jehovah debata, nunga disakapi taringo tu sakap nauli na denggan. Mgabe bangso nabolon, bangso ni debata. Piga hali nasida mandipil jala marukil. Alai totong do di jo debata musen nasida asa mula. Tu sakap nauli na denggan na pinatupan ni debata. Termasuk turpuk jamita tahun. Dung di pembuangan Babel nasida dung 100 tahun matong. Di bagasan Pandelian do nasida bama di baru mula pembuangan Babel di bereng mahutana Yerusalem misalnya di bereng makan ngetarulang besude. Dangarung tarida kahang bahkan bait suci sudah tidak tampak lagi. Marsak situ tudo rohan nasida dung 100 tahun dan nagabemu barohan nasida mulak tu debata alai tong do manibil muse gabe di gora debata ama muse nasida. Makanya didok isionkan bukti cara nasida nama nibil tiki didok Jehovah debata di ayat 2 didok Jehovah debata do nungahu haholongi hamu inna ale ahalus nasida mari ite ahamal diha holongi ho hami inna mari ite aha berarti dang adong hubungan nadenggan ison itu kan sarupa mohon songon akka berua mandokon do bukti holong mutuau inna kan holong doroham tuau holong ma buktina berarti dang dipakila lawan song dia holongi itu kan. Jadi omma bukti bahwasana memang naso denggan be parsaoran ni bangsa Israel hati-hai do debata. Jadi memang akka tantangan, akka parukilon, akka hamaolon, jo do akka manginang mambai kita marpanukun tu debata. Itu kan? Di dia do Tuhan. Bahasa ikon benom mau songonon. Di dia do holong mi Tuhan. Bahasa ma ikon ado fokus songonon. Di dia do dinggan basami Tuhan. Bahasa ma ikon hutaon na aciton. Inna hita. Marpanukun hita tu Jehovah debata. Lupa hita di akapar sorata. Alai sasitong na naho disaleleng nileleng na do holong ni debata. Di baini ma di paingo Jehovah debatado bangsa Israel taringo tu holong nai
Marhite carita taringo si Jakob di dokdo si Esau do siakangan alai alani holokku ubay do si Jakobon gabe hasahatan pasu-pasu inna dong jala di dongani do tong molo olo au bangsa Edomipe molo tungpe di pabangkit nasidai ai pui do segauku baru dungi di doko kamuma ai na marwaso do di bata Jahoba tu saluhut bangso ina. Jadi memang molo ditarik sian parngulot tao nakamanginang nang pehita si pata olo songoni marpanukun di dia di bata Jahoba berarti perlu do pehita marningot akka dengan bahasa ni di bata di bagasan parngulota. Apor sedo dihita sonarion sadarion meragam bedo akan masalah nata adopi di bagasan parngulota. Adong mana masalah keluarga, masalah parianakon, masalah taringo tu perkuliahan, parkarejuan, ripe, kan? Parsahiton misalnya kan, meragam masalah nata adopi. Ale coba mapikiri hamu, uji hamu jo dirimu nakamanginang. Odo masalah nomborak di bagasan ngolumuna manang nong heado nomborak sianon ngahea tabulus pasti nung ngahea tabulus nama saya borat sianon itu kan alai boy do sudah maluai boy ima pandongan yon di bata jadi halasata manukun musia tu di bata di dia doho Tuhan dang adong alasata molo ni ingot muse apalagi uberang akan nong matuaon kan ngagudang ra masalah nong binoluson ala ni godang na sampai lupa ka masalahon itu kan sampai lupa apalagi bereng majo nga diadopi misalna masa Krismon tahun 97 diadopi muse masa Covid diadopi muse godang Mei kan totu nung nga binolus akan aborati saya do HP kan molo pinikiran najolo nian aidang dapok rohani bahasa Jogjaon najolo nian dang dapok rohani ba di posisi narion najolo nian mulut dihutai ba datung boy ba songonon nah itu kan alai na di pataru debatado hita di dongani debatado hita satu tikyon jadi dang adong alasat tanamandok di dia do debata jadi boy do honon akamanginang dan sadia nata adopi sonari sian naung heata adopi di baheni ikon hot mahita di hapor syota ala nunga salilingon di dongani debatahita justru na patut na ikon sukunot ta sasitong na ima diritaon mata sukunot tong unang debata buado diritaon buasa olo dope hita manibil san debata ale didongani do tok kita do kan buasa olo hita mangulahon dosa buasa dang ta harikoton dope akka na parsoran di tengah-tengah ni huria buasa dang ta harikoton dope debata di ngolut taon buasa dang ta pasangap dope debata di bagasan ngulut taon songoni dokon di ayat onomi bahasa mulut sadari do sudia kedenggan bahasa ni debata datung tarbaik kita ale tasukun ma sulik kiti ma dirita bahasa datung tarbaik kita songoni ate bahasa olo do pehita manjua debata bahasa olo do pehita lupa martangiang malas marminggu malas tuson bahasa dope olo hita lo marminggu pe ikon marsungut-sungut bahasa itu ta suku jo dirita kamanginang jadi riko do sa sitong na dihita kamanginang pangajar penyadaran diri di bagasan diri tahun tak sadari maju diri tahun martibak ko debata maradopon debata tak sadari maju diri tahun na parjolo marsiajar kita menyadari debata di ngolut tahun di dia do posisi debata di ngolut tahun
Di dia udah debata di bagasan parngulut tahun. Jadi manang sa sitong na taula di sido debata. Di dia pehita sa sitong na di sido debata. Sadari aja dulu. Sadari maju debata debata na omnipresent, di mana-mana ada. Apapun yang kita lakukan di situ ada Allah. Itu aja dulu kita sadari. Neng kuliah hamu akan mahasiswa, sadari di perkuliahanmu nai di sido debata. Karejo hamu sadari di sido debata. Markor hamu sadari di sido debata. Los minum pe hamu misalnya minum pamu sadari mah di sido debata. Kan? Latihan kor hamu sadari di sido debata. Setiap aktivitas kita coba mamarsiajar kita sadari di sido debata. Mana pe? Nata lo mudong pe hamu, salakmu na pe jabu sadari di sido debata. Molo nunga ta sadari hadirio ni debata di bagasan ngulut taon akamanginang datung tarbayat tabe akan naramun di ngulut taon. Datung berani hita mambay na sodinggan alay narap do tita do debata. Itu kan? Aka ama pe misal na mulo minum kan boy ma minum rajabe dang begaw kan? Akaina pe mulo neng makatay pe ala disadari di sido debata di pamanat mamu se makatay. Aka naposo remaja pe songonido ala disadari di sido debata gabe umdenggan ma pangalahona ala na di sido debata narapon ibana do debata. Edo tasadari mai parjolo. Aina mangolu rapon debatado hita di bagasan ngolutta tarlumobi nunga saor to di parbadia di hita ganu. Napa duahon akka mangenang. Tasadari ma taringot tu waso ni debatai. Waso ni debata. Waso ni debata mengatasi saluhut na adong di Portibion. Waso udah kosongoni. Na so boy tarbayan debata. Contohnya si Musa mariteaha do ibana pinabangkit debata gak bisa ada uluan di tengah-tengah di bangsa Israel. Marite sada tongkat itu dipakai ibana alai gabe balga maguarna di bangsa Israel. David mariteaha do pinabangkit debata ibana gak bisa lah raja batu, itu kan tiki manaluhon si Goliat. Marhite batu do ala pina bangkit ni debata ibana gabe salak raja. Baru isi muse Sadrak Mesa Abednego kan marhite aha api. Daniel marhite aha singa. Yesus Kristus marmulia guarna nabadia marite ahado akka halongangan nabinain na air menjadi anggur angin ribut diredakan berjalan di atas air ima huaso ni debata. Jadi molo marhuaso do di debata habis ya biaran kan molo tumpe aci parngolu manang sondia pena ikon nata adopi hapur syai mah sadari mah marhuaso do debata di bagasan ngolutta marhite pe na di bagasan ngolut taon boy do pina pakke ni debata gabe pasu-pasu di ngolut taon boy makana ima jota sadari jadi unak ya ganggu rohata pokoknya ikon tapa leon madirita tu debata maragam do huaso ni debata na boy patupahon haluaon tu hita ganu. So di dokon sada Petrus 5 ayat 7 tinggal kok kamu manasa na hinolsoan ni rohamu na tu ibana ay disarihon dohamu bukan apa satamu madirimu na bahasan debata ay marhuaso do debata. Contoh simpel nama son sadari umat anon na poso neng markorison mangalului dana di madana Natal kan jadi doa markorkan datung dang marhuaso debata apalagi binegi na kaning kornasida sehona sudedo menikmati nian sude ubere ngeruasi kan sehona sudedo menikmati tersongonon do menikmati serius datung dang di ida debata nasida
Mulutung mare dedison tabereng ma marwa sodo di bata di dalam manupahi nasida urusan muna mai dangi mulu neng idoko kamu marwa sodo di bata batu pahi lama ngurupi nasida ala ima huaso di bata so ini nang pembangunan buasa sada pastori sada boy pastori 2 boy datung mungkin otak ne marwa sodo di bata di sada 2 itu kan tong do marwa sudah bata di pastori patoluhon asa sikop sudah tolusa ay marwa sudah di bata pola kita habiari di si molotungpe batu dipakai di bata gabe pabangkit si David gabe raja buasa dang olo hita dipakai di bata lo pabangkit ton harajon na di tonga-tonga di Yogyakarta kan buasa roa kon marpos ni roha dohita ay na marwaso do di bata di tonga-tonga ni parngolota na parpudi akamanginang na parpudi ikon tasadari makamanginang holong nasian di bata tasadari holong nasian di bata manang songon dia peta dokon holong tamaradopon dongan ngapasti holong do di bata manang songon dia peta dokon holong rohata tu dirita pasti holong do debata buasa urok songoni contohna salah ama boy do idokon holong rohana tu inattana bisa saja jala ikon do hononna alai molo pola diretengi inattai ibana terus dijabu boy do honon hot holong nai belum tentu saya dilului do alasan tu luar itu kan di bayan ma tu gereja doa nah kan nasongonot doa nasangonat doa dilului do alasan nah pasti kan apalagi ngayo boto iba pe ama na jolo mulu manandangi natta mulu jujur iso do inatta aw makobasi di Tasik hutadangi do inatta tujo jamar marahay ba marpario utadengi sen Tasik tu soni ba karena karejo di soni nata utadengi mar motor iba maralo mar mantel maholongon kan dung jadi minta tolong manaron tu Indomare pengamalas biba itu kan bedo honon hot holong ni ba songan tiki nalau mengejar natai ale soni natai ba buah masudian non gabe marbadai hami kan molo tiki manadangi sudema rohani ba sudema ngoluni ba molo boy dompet ni ba na bereng maitona neng tuhor mutuhor mane sesuai dengan isi dompet tu molo sonari di dompet tipe ngadi lipat-lipat behepengi asa unang diida di inatta itu kan sap 3 lipat adong 5 kantong na 5 na marisi itu songoni do tong inatta datung mungkin holong na di bereng matay kan sugari matan iban songon amatan ni halakan inam saya kan dang parminum dang marisap ringgas kerijo inna kan ay sugari songonan inna kan bedo honon hot holong na belum tentu jadi kamu akan naposoi hati-hati imadonok dang na hati-hati ba manang songon dia pe ikon saling menjalo akahurangan dah makanya boy bertahan apalagi alak bata ikon boy do mulungai pasu-pasu sona boy bedo honon menyesalau daku boto songon yak sono kian pangalahom nagurak komangan ini kan dah boy mar songon dia pe godang do HP homangan ate inna kan oke ma tinggal tabai dah ni lopa tak soni nama dang beta do ko menyesal mulungan ngai jadi marsiajar mau membereng hahurangan jalan marsiajar manjalo hahurangan ni mulu ngasau nanon dang tardok biagiaha menyesal bataon salakmu aido holokta batasido holong tu ripe manang tu dongan dope tadokon holong do rohakku tu au sendiri tadokon belum tentu ayo lo dope hita pada buon dirita tu akan nasodenggan itu kan molo holong do rohamuna tu dirimuna marhua mahamu markacang-kacang naik motor holong do rohamuna tu si dah
Molo holong do rohamuna, datung mungkin dang dijaga hamu kesehatanmu. Datung mungkin hamu akan masjuan begadang hamu, kan? Modom jam pagi. Dungo dang binota manangadigan, kan? Pardungo nama molo male dungo, kan? Nah di dungoi butuhan iba nama mandungo iba, do rata-rata mahasiswa. Molo dang di dungoi butuhan iba dang be, kan? Ujungna muncul masakit, amat toh. Ya dang mungkin boy dohono muna holong doro hamuna tu dirimuna belum tentu. Mana song dia pebainomu, kan? Holong doro aku amang tu diriku. Bukti na bereng maskin ker ku on, aku on. Pagi siang sore malam maghrib dot akan asing adong do sudim menuni skincare naon, enak kan? Ada belum tentu. Na pauliho na asa holong doro hanijol matuho makana di pinauliho diri. Alai molo tu diri sendiri belum tentu. Buasa olo dope meras pele terna si dola manur skincare kan? Marutang. Ago. Holan la paulion diri asa biaring ni jol mabagak. Ay holong do rahmuna tu diri muna belum tentu. Maka na boy do honon holong do debata tu diri muna. Manang songon dia pe diri taon. Mana songon dia pe pangaloton tong do di jauh de batahi ta asa mulak tu dalanna songon iba cerita ni banak kaning na tape manibil iba sipata na tape iba protes tu de bata puasa ikon gagal iba alai molo holong ni de bata ho do saliling ileleng na ikon jowon na musehita asa mulak tu dalan na pinarade ni de bata ima hadirio na ikon tayo ngotak kamangina tayo may hadirio ni nahulong do debata tu dirita. Jadi on hati-hati ta. Ingot mada. Diri taon nakamanginang da. Udong na poso. Dakolan hamu nampunasay. Dakolan munasad diri alai adong do hak kepemilikan ni debata di diri muna. Jala di sido debatai. Nama kaholongi hamu. Jadi ikon manat hamu mangaradu ti dirimu naon. Badingkan hamu dirimu naon. Pasomal hamu mangulahon akan adinggan di tonga-tonga ni parngolom muna. Ima hadirion ni debatana ikon tasadari di dirita. Na satia do ibana mandongan ni hita. Marhuaso do debata di bagasan ngolutta jalan na hok do holong na tuhita sa leleng nililing na melebihi holong kita sa diri tuhita manang holong ni dongan manang holong ni sepe di bagasan ngolutta di ba ini akamanginam ikon pasanga potama guarna di tonga-tongan parngolonna ikon tapasanga maguarna dang adong be alasan mandokon di dia do debata manang ahado na binay ni debata tuhita alay ikondo honota na masay burjudo debata tuwaw na debatado na totong mandongan yaw na mangulu rapon debatado aw binay ni ikon pasangapo kuguarna ikon pujo kuguarna marhite diriku sendiri amin tapasada marwata martangyang baita. Jehovah debata namin amarabang sudi bandua gijang mandok moliate hami tu adopanmu ale amang pardengkan basa. Dusude pangaramotomu di hami tarlu mobi ditikyon ale Tuhan boy hami rak marsaur tonga-tonga ni parminggon nami mamuji do pasangapon guar muna badiai jalan nunga takas di begi hami hatam na badai ale Tuhan ajari hami dinalaw mangulahoni di bagasan parngulon nami. Na postitutudo rohanami ale Tuhan hodo debata nami na sa totong mandongani hami di ganuk parnguluan nami hodo debata nami na marhuaso di ngulu nami jala hodo debata nami na makaholongi hami di bayani totong ajari hami ale Tuhan asa boy pasomalhon diri nami mangulu rapoko
di tengah-tengah ni parangulau nami. Pasu-pasu kami oleh Tuhan diganup akan nanulau kami di tengah-tengah perkarijuan pendidikan manang pena diulau kami oleh Tuhan. Urupi kami totong dongani kami totong leon gugu doa semangat di kami di dalam mangalak pasu-pasu napi narai demi marhite akan nanulau kami jala homa na totong na mga ramoti keluarga nami ganup homa na malon hai pason homa na totong na mandungani keluarga nami tarlu mobi akayana koni huriam akan aposo dohot remaja nang di akka sekolah minggu na mepele Tuhan homa na totong na mandungani nasida di na mga lului akan apinarsita di ngulun nasida pasaut mayale Tuhan dinggan di tikina jala homa na totong na malon hai pason di hami ganup homa na totong na maramoti hami di akar yari nami tarlu mobi totong maho na mandongani jala mga ramoti ganup ruasmu naong lansia totong maho na malon akasila seni roha di nasida li Tuhan diari Tuhan nasida totong majagai nasida liya matotong hai pason jala homa na totong na malon akasila